Ureuëng hana jak beuet meunyoe agam pasék. Han tatem jak beuet desya rayeuk. Desya rayeuk han jeuet keu wali nikah. Han jeuet keu saksi nikah. Maka droeneuh mak-mak lôn tuan, kakak-kakak lôn, neupeugah bak ayah aneuk miet. Meunyoe na aneuk dara, gobnyan bék geupri-pri beuet. Sabab teuh item jeuet teuh, keutreb jeuet teuh. Beugeutem jak bak majlis taklim. Pakon, keupeue teuma geutanyoe mantong na ayah hai, aneuk tanyoe na ayah dalam donya, tapi uroe meunikah geuanggab tanyoe hana. Nyan payah ipeunikah lé hakim. Aneuk dara nyan payah itahkim droe bak hakim. Até geutanyong lé kawakét, "Teuh wali keu ikah nyan?" "Hana lé, Teungku KUA." "Ho ka ayah keuh?" "Ka meuninggai bukla." Padahai na abu lam kawan. Na lagée tan. Nyoe kon peraturan lôn beuh. Óh watée ka tapeugah lagée nyoe, itanyoe han ék tapatéh. Itanyoe han gleh até tadeungoe ata nyan. Nyan kon salah ureuëng peugah. Kon salah that geutanyoe, soe si salah? Iblih. Man salah Iblih pakon meudaleh geutanyoe, karena geutanyoe tateurimong Iblih, sehingga meuiblih lah geutanyoe. Ureuëng hana aman deungon ilmu agama, ureuëng hana aman deungon aturan agama, nyoe desya teuh. Óh watée ka desya, ureuëng nyang beukeukalan deungon desya meuhana geutobat. Andai kata geutobat hana geuteurimong tobat di Allah, maka ureuëng nyan hana seulamat iman maté-maté. Meunyoe hana geupeutobat lé Allah, han seulamat iman. Maka jih, Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Hudal lil muttaqin." Al-Quran adalah benda, Al-Quran modal untuk geutanyoe han sisat dalam dunia nyoe. Hudal lil muttaqin. Al-Quran itu petunjuk supaya kamu bisa sampai kepada syurganya Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Hada, huda, sama makna jih. Peutunyok. Man soe nyang tem teurimong peutunyok Quran, soe nyang tem deungoe haba agama, soe ureuëng nyang tem tunduk dan patuh terhadap aturan nyang kana dalam agama, Allah neubuka rahasia supaya lé geutanyoe tatuoh asal masalah. Bék meudawa teungku lam gampông han seuleusai. Udeb lam donya nyoe kon peuhabéh watée keu meupaké. Udeb lam donya nyoe kon peuhabéh watée keu meudawa. Han siumu teuh. Siat sapo geubri umu lé Allah Taala, peue teuh meupaké sabe keudroe-droe teuh. Peue teuh meudawa sabe keudroe-droe teuh. Meunyoe memang ata nyan ka salah, hana peureulée keu dawa, selesaikan dengan aturan agama. Toh contoh. Nyoe lagée tapeugah nyoe, lagée tapeugah lagée nyoe, memang nyang lawan makhluk nyang menerima ada, nyang hana teurimong pih ramé. Man uroe nyoe droeneuh patéh Tuhan, lôn hana kutanyong bak droeneuh, tapi kutanyong bak até droeneuh. Meunyoe ikheun lé até lôn patéh, lôn peugah. Nyan até lôn peugah, nyang lôn peugah, lôn peugah, meuteuka di lagée taduek nyoe. Nyoe pun na tareuncana dari jih nyoe untuk tapeugah nyoe. Hana, kah keu putra nyang teuingat, putra ikheun lé peurasaan peugah, peugah ju. Tapi na cit nyang teungoh tapeugah ka iem ju. Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin. Lôn kuteujeuet peugah lagée nyoe karena sama tanyoe uroe nyoe. Droeneuh meuiman, lôn meuiman, droeneuh Islam, lôn Islam, droeneuh neupeurintah maulid, lôn kujak bak maulid. Berarti santeun pangkat. Allah neupeugah, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul lil mu'minin." Teruslah memberi pengajaran kepada orang beriman karena manfaat itu sangat bermanfaat bagi sesama beriman. Sama tanyoe meuiman, tapi watée tadeungoe ata nyan hai tem aman teuh. Allah geujaweueb lam Quran ngon bék dawa. "Wa nunazzilu minal Qur'an, wa nunazzilu minal Qur'an huwa syifa wa rahmah lil mu'minin." Al-Quran sebagai tempat untuk mencari keamanan. Watée tanyoe ka susah, tanyoe hana aman, tanyoe le that masalah lam donya nyoe, jawaban nyang teupat, "Fa iza tanaza'tum farji'i ilallah." Watée ka meudawa aba-aba, watée ka meumasalah pikeran, watée ka hana aman até, riwang bak huköm Allah. Artinya, meunyoe ata tanyoe peugah han paih, nyang paih ata Allah. Kiban cara tamita ata Allah Taala, beuet-beuet Quran ju ilée. Al-Quran nyang tabaca keudroe ataupun Al-Quran nyang dibaca igoe, ipeudeungoe bak geutanyoe. Na mandum ureuëng geuteurimong asoe Quran? Hana. Hai lam gampông meulimpah jai ureuëng, Islam mandum, na seumayang mandum gampông? Hana. Soe ramé ureuëng seumayang hana seumayang? Ramé hana. Jak beuet, ramé ureuëng hana. Islam, Islam mandum, gumi dak peugah gobnyan ka Islam, dawa geuteuk rumoh-rumoh teuntu malam. Ungéh geuh salah-salah jeuet prang. Tapi Islam gobnyan Islam geupeugah-peugah tu. Ureuëng nyang ka geupeugah droe Islam, berarti gobnyan ureuëng meuiman. Ureuëng meuiman nyang han geutem peubuet Islam, uroe kiamat duek lam nuraka wailun. Lôn tugaih peugah. Nyang patéh haba nyoe soe? Nyang aman deungon haba lagée nyoe soe? Kan mandum ureuëng aman. Nyoe tanyoe nyang ka tadeungoe meunan si ilôn nyang tukang peugah, lôn meudoa bak Allah Taala keu pribadi lôn beuitem aman teubeuék tateurimong geutanyoe. Allah neubuka rahasia, "Wala yazidudz zalimina illa khasara." Sebenarnya Al-Quran itu tidak ada manfaatnya. Al-Quran hana berfaedah. Al-Quran hanjeuet keu haba peuingat. Al-Quran hanjeuet keu ubat peuneunang bagi makhluk lôn nyang susah dalam dunia, nyang ingin mencari maslahah bak uroe akhirat, nyang peureulée keuteunangan óh watée trok dalam alam barzakh. Hana mandum manusia hamba lôn iteurimong Al-Quran. Soe nyang tem teurimong? Hudal lil muttaqin. Nyang tem teurimong Al-Quran adalah ureuëng nyang yö keu Allah. Ureuëng nyang yö keu Allah soe? Nabi neujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Neuteurjeumah lé Rasulullah di ateueh ayat, "Wa may yattaqillah." Siapa yang bertakwa, maka dia itu aman sepanjang masa dalam jaminan Allah, rezekinya akan neupeumudah lé Allah. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban cara ngat takwa?" Nabi neukheun, "Tafaqah fi dinillah." Bék piôh jak beuet. Hana peugah-peugah jak beuet nyoe seb. Nyoe ilôn ka lôn seumeubeuet uroe nyoe ikeue droeneuh. Nyoe teungoh lôn beuet. Bak soe lôn beuet? Teungoh lôn beuet bak droe lôn. Sabab nyang peugah babah lôn, lidah lôn nyang bergerak itu biet suara, tapi saya mesti bertanggung jawab di hadapan Allah Taala. Nyoe peue nyang kupeugah ilôn ka kutanggung jaweueb uroe kiamat. Karena al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim. Hana nyang glah tateungoh uroe kiamat. Saboh nafah tatarék wajéb tanggong jaweueb ngon Allah. Ho tamé nafah nyan. Nyoe jeuet teungoh tabeuet lom ureuëng. Allah neupeugah, ureuëng takwa jih nyan bahagia donya dan akhirat dan hana susah sapeue. Lôn peuaman neupeugah lé Allah. Ya Allah lagée nyoe geujamin. Geutanyoe hai teumaman teuh. Sehingga na bahasa Aceh jameun, meunyoe hana ta-usaha, pane hareuta teuka dimanyam. Nyan kana haba ureuëng jameun. Hai ka beudôh keudeh bék gadoh ka curup inan rumoh. Ka mita raseuki bak awai-awai, bék ikireuh lé manok. Man eumpeuen tanyoe sama ngon eumpeuen manok. Sehingga jak cok lé manok raseuki geutanyoe. Nyan haba sindiran. Keu manok meunyoe item mita na, tapi nyan manok. Geutanyoe ka manok keu ureuëng. Meuiman lom tapeugah droe teuh. Allah neupeugah. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tamita han tamita, raseuki tanyoe geubri lé Allah Taala. Hai patéh lé até teuh. Geutanyoe hana aman teuh, geutanyoe hana teunang teuh. Geutanyoe han jeuet keu, peue nan nyan, sesuatu yang membawai kepada rahah dalam jiwa. Nyan soe salah? Salah tanyoe manggu. Pakon hana aman geutanyoe deungon jaminan Allah? Allah telah menjamin, pakon geutanyoe ragu? Meunyoe Allah nyang jamin ragu teuh, berarti hana peue tapeugah lé nggu. Pakon ilée sampai lagée nyan Nabi, ya? Taék beuet na, tadeungoe na, ayat Quran na ureuëng baca. Tapi lé geutanyoe, óh watée tadeungoe ata nyan, lé tadeungoe ka lheueh teuh. Neujaweueb lé Allah, "Wala yazidudz zalimina illa khasara." Al-Quran tidak berfaedah. Al-Quran tidak akan pernah menjadi pengarah bagi manusia yang sudah banyak berbuat dosa. Keempat, Ibu. Ha, nyoe ka poh 12 kureueng 10. Lôn kupiôh inoe paih poh 12. Ha, pakon paih poh 12 neupiôh dia, bék teulat that. Idroen pi le that buet, ilôn pi jiôh that buet. Ha, nyoe jak. Ha, jak yak sambong silaturahmi. Bèk neupiké han kujak. Ha, sabab na ureueng peugah ék dijak ma biah. Tanyoe tapeugöt acara cit balai pengajian. Aneuk miet BBO, aneuk miet SD. Ha, ureueng 15 droe. Han tajeuet yue jak abiya. Gobnyan ureueng meuhai. Hai, kèe hana kubloe droe pulo. Hana kubloe droe pulo. Bèk na peugah-peugah nyan, sakét até ku deungoe. Ha, pakon man sakét até na biah, lôn kon aulia. Na peurasaan. Nyoe lôn jak, ha, lôn hana lôn piléh. Seulama-lama, seulama ata nyan ikheun lé peurasaan lôn peureulèe jak, lôn jak. Meunyoe ipeugah hana peureulèe jak, nyan bui bayeue that hana kujak. Sabab lôn kon kujak mita péng inan, kon kujak hareukat inan. Ha, nyoe kujak-jak nyoe kon kujak hareukat lôn. Meunyoe bit kujak hareukat gara-gara kujak-jak nyoe, ah, kaya droe buka. Kan kantah ibi péng lé ureueng. Man ho sit péng nyan, lagèe ureueng droeneuh peubuet ureueng nyan. Makanya lôn jak karena pakat beuet. Pakat peutimang aneuk miet nyoe sidroe dua. Ilôn pih lôn jak nyoe untuk na jawaban cit droe lôn singoh. Semoga Allah Taala geuteurimong peue nyang lôn jaweueb lam blang padang mahsyar singoh. Buet nyang tanyoe peubuet nyoe, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan geuteumanyong bak geutanyoe singoh uroe kiamat, peue na tapeubuet keu aneuk yatim dan peue na tabi seulama udeb tanyoe dalam donya nyoe keu ureueng gasien. Han tatem peubuet uroe nyoe, geutanyong singoh lam blang padang mahsyar. Nyang peureulèe lôn peuingat, kiban tajaweueb watèe geutanyong uroe kiamat. Padum droe aneuk yatim di gampông kah? Peue na kapeubuet keu aneuk meutuwah nyan geutanyong lé Allah. Padum droe ureueng gasien di teumpat droe keuh? Peue na kapeulaku keu ureueng gasien-gasien nyang na sajan kah? Hana tapeubuet uroe nyoe, meumasalah singoh uroe kiamat. Man peue nyang payah tapeubuet, kôb le peue buet teungku. Nyang payah tapeubuet kôb le peue, meutapeubuet keulok. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Peurintah Allah, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar," nyan berlaku di ateueh bumoe Allah kepada siapa saja. Nyoe aneuk yatim nyang na-na sajan geutanyoe uroe nyoe, nyoe awak nyoe judul udeb tanyoe uroe kiamat singoh. Uroe kiamat singoh geutanyong balek. Na tadheuet aneuk yatim, na tabli aneuk yatim, na tapeutimang aneuk yatim. Até geukheun peutimang aneuk yatim nungku kon jok-jok péng. Bèk salah muphom tanyoe. Asai ka tapeugah pakat santunan aneuk yatim, nyan ureueng ka geumeutikui-tikui. Ka geumeungieng-ngieng, ka gak peugah hana kah desa. Meukadeungoe hai, meunyo kah desa hana, peugöt WC barô na péng. Lumpah bodoh pakai. Meukadeungoe piléh nyan. Ayat Quran sabe geudeungoe, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," pendusta agama. Sebenarnya salah satu daripada yang mendustakan agama Allah, ureueng han tem meuseuleuah, ureueng han tem papah aneuk yatim. Até geukheun papah teungku, bahasa Aceh nyang geukheun deungon papah, meuseuleuah untuk tapapah, berusaha memberikan ketenangan jiwa bagi mereka. Aneuk yatim dia itu tak butuh uang. Meunyo aneuk céb-céb, ha, tak jok péng teuh 100 ribèe, hôi neuk ba, kan péng jih peureulèe meuturi dah. Nyang ipeureulèe lé aneuk yatim, hai mak, hai ayah, yah jih pajan udeb lom. Ilôn lôn mudeb ngon aneuk yatim-yatim nyan, lôn mudeb ngon aneuk ureueng gasien nyan. Karab muphom lôn bacut, kon ka muphom that. Ka 7 thon lôn mudeb ngon aneuk miet tumon nyang neupeuék ateueh panggong bunoe. Lôn rasakan, lôn punyueng, lôn kalon, lôn peurati putra lé awaknyan. Pakon aneuk yatim nyoe le that geuseubut lam Quran. Ilôn hireuen ku. Hai droen hom na. Aneuk yatim siat-at, até tabeuet Quran siat meureumpok yatimah. Siat meureumpok yatim, yatim, yatim. Asai ka geuseubut yatim lé Allah lam Quran, ka geuseubut fakir miskin. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahudduna 'ala ta'amil miskin." Meuiréng, "Kalla bal la tukrimunal yatim, wa la tuhidduna 'ala ta'amil miskin." Yatim. "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Fakir. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Lagée nyan sabe-sabe geuseubut lam Quran. Ilôn pribadi lôn, nyang jeuet keu peutanyaan, pakon ilée awak nyoe nyoe? Nyoe ureuëng nyoe nyoe, siat-at geupeugah lam Quran. Berarti aneuk yatim, ureuëng gasien, bahagian terpenting dalam agama geutanyoe. Neusengaja lé Allah neucipta nyang yatim. Neusengaja lé Allah neucipta ureuëng gasien. Uroe kiamat teungoh geutanyong lé Allah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Bék tapike lé geutanyoe ban ka lheueh tajak u haji, ka lheueh tapeugét meuseujid, ka lheueh tapeugét meulasah, ka lheueh tawakaf tanoh blang teukeuseu meuseujid. Nyan ka glah teuh, gohlom. Na peutanyaan mantong. Barô salah geutanyoe, na ék tapeubuet, hana tatem peubuet. Tapi meunyo hana ék tapeubuet, hana tapeubuet, nyoe hana geupeusalah lé Allah. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Neuyue lé Allah ubé-bé. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, na taturi lé gata para pendusta agama, para penjilat agama? Hana, ya Allah. "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng-ureuëng nyang beriman, jih nyan han item peutimang aneuk yatim, itiek-tiek boh aneuk yatim. "Wala yahuddu 'ala ta'amil miskin." Ijih ék inonton ureuëng gasien deuk hana makanan. Nyoe tapeutimang droe teutok, nyoe uroe meumeugang ka teubiet u keudè, tajak bloe sie leumo keu tajak bloe sie keubeue, keu aneuk droe teutok saboh-saboh pha tapuwoe. Nyoe u rumoh droe teutok tabloe sie meukilo-kilo. Ureuëng gasien geungieng tanyoe puwoe sie. Tanggong jaweueb teungoh uroe kiamat. Udeb kan lam donya nyoe tok nggu. Ureuëng gasien syedara Nabi, aneuk yatim aneuk Nabi. Kon nyan mantong. Bèk trép tanyoe aneuk yatim fakir miskin, aneuk yatim fakir miskin. Nyang sabe keudroe-droe nyang kon yatim, nyang kon fakir miskin juga na hubungan. Hubungan ta, "Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Óh lheueh nyan, "Wa aslaha bainan nas." Tanyoe hanjeuet pake-pake, meunan geupeugah lam Quran. Ka jeuet nyan ilée siat. Nyoe ka poh 12. Nyang taneuk peugah, meunyoe le laju-laju tabaca ayat, geutanyoe maken susah taju-aju bak tadeungoe. Nan tukang susah teuh, Allah geubri jawaban, "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran akan menjadi sesuatu yang tidak mengenakkan, baik bak pendengaran ataupun pada hati untuk diingatkan, kalau seandainya kita sudah banyak berbuat dosa. Meusilông kupeugah, uroe nyoe kupeugah bak droeneuh. Meulimpah brok akai ureuëng hana tem tueng aneuk yatim. Nyan ureuëng geukheun, ia biya tiep malam ata tathot geupeugah. Sabe-sabe ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Boh putra sakét that até droeneuh keu ayat nyan. Kan wajar kutanyong lé. Nyan ka ayat Quran kah? Tabeudôh geutanyoe tabeuet Quran bak-bak thot. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Itanyoe uroe malam 24 jeuem sigohlom teungeut nyan sabe-sabe tabaca. Geubeudôh ureuëng laén geukheun, "Hai, peue kabaca ayat-ayat thot? Peue laén kon Quran? Peue urusan kah?" Kan jeuet takheun nyan, peue urusan kah lôn keuneuk beuet ayat-ayat thot? Nyang kubaca ilôn kon Quran, ayat laén geuyue beuet bandum. Tapi ilôn seunang kuindang nyoe. Mana beutôi jawaban tanyoe biya? Beutôi that han. Geutanyoe beuet Quran di rumoh na, asai seupôt Jumaat teuh Yasin sabe-sabe. Kahfi han tatem beuet, trép that abéh. Geutanyoe asai beuet Quran, nyan sabe-sabe surah Waqiah. Sabab na geupeugah-peugah di teungku, ureuëng baca surah Waqiah mudah raseuki. Meunyoe surah Al-Baqarah, paneuk raseuki han teurimong jak u blang. Nyan salah meunyoe lagée nyan. Artinya, di saat na ureuëng peuingat geubaca ayat Quran geutanyoe han item aman até, nyan kon salah ureuëng baca nggu. Soe si salah? Até tanyoe nyang salah karena ka awai that jih nyoe iteurimong desya. Wala yaziduz zalimina illa khasara. Al-Quran akan sangat, sangat menyiksakan. Al-Quran akan sangat menyakitkan bagi manusia-manusia yang telah berbuat kezaliman, artinya dosa. Ka taakui, nyoe ka taakui ju keudeh, bék lé jeuet keu munafék, ka desya ju tanyoe kan. Desya ju tapeugah bukon man. Nyoe nyang brok kan, até desya tanyoe peudaleh gob. Oh, nyan hanjeuet meunan droen desya. Hana salah lôn, nyoe peukat jak ijih. Ilôn hana rayeuk that desya ku u sagai. Nyan geupeugah lé Saidina Umar, ureuëng nyan singoh leubeh treb tinggai lam nuraka Wailun dibandingkan ngon ureuëng laén. Soe lé nyang tamong lam nuraka Wailun? Nyang tamong lam nuraka Wailun, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nuraka Wailun teumpat keu ureuëng meuiman nyang han geutem peubuet peurintah Allah. Meuiman, meuiman, tapi tanyoe buet tan. Peugah sagai droe meuiman. Tanyong lé ureuëng kah ngon soe kamoe Tuhan? Ngon Allah. Toh Nabi kah? Nabi Muhammad. Toh Quran, toh kitab kah? Quran. Buet hana urusan. Uroe kiamat nuraka Wailun. Ureuëng agam tiek-tiek boh aneuk ngon peurumoh hana geubi ileumèe agama. Adak droe geuh na geujak beuet, droe geuh na geuibadat, ureuëng agam nyan singoh nuraka Wailun. Pakon tamong lam nuraka Wailun? Meukaleueng ngon ayat Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bék neujak kheun bak kamoe-kamoe nyang tukang peugah, "Peue urusan droeneuh, peue urusan kah, kaya atu-atu keuluwarga lôn." Hai, kon kamoe galak meuatu. Meunyoe biet ka protes, bék uroe nyoe. Baroe jih até treun ayat. Man ka teulat nyoe. Na meudeh awak protes-protes Quran kah? Bék lawét nyoe lahé, pajan cit meusigoe ngon Abu Lahab, ngon sigoe treun ayat. Nyang cocok meunan. Abu Lahab jameun geutantang Nabi, geutantang Al-Quran. Makanya treun tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ha, makanya dalam hal nyoe, ha, nibak uroe nyoe, ha, lôn berterima kasih banyak. Yang pertama kepada gurée geutanyoe, ha, nyang po teumpat nyoe, ha, dan segenap keluarga nyang ka neumeuseuleuah, neuilah daya walaupun dengan keadaan yang sangat serba sederhana. Ha, tetapi até acara nyoe tatem peuna. Nyoe ata nyoe bisa terjadi karena lé geutanyoe na kerjasama. Terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan mandum tokoh masyarakat, para wali-wali murid, inong dan agam, mak-mak, ayah-ayah nyang ka trok neulangkah keunoe, nyang ka lheueh neubantu putra nyang peureulée nyang bisa geutanyoe bri bantuan, baik pikiran, tenaga, dan lain sebagainya. Terima kasih kepada mandum gurée-gurée ulôn tuan, termasuk na lôn kalon, ha, nyang jak keunoe ilée nyang ka deuh, Abi Kardi dan juga Wali Muhammad, nyoe nyang laén bèk bang ka hana lôn seubot ka hana rôh. Tapi ureuëng nyan nyang ka deuh nyang na meurumpok. Peue ureuëng nyan neujak keunoe uroe nyoe neujak ék beuet bak lôn, sagai-sagai kon. Ureuëng nyan gurée-gurée lôn. Ha, bèk neupike lé droeneuh. Ha, seubaliknya kon. Abi Muhammad, ha, meunyo kamoe kheun, ha, Teungku Ahmad Beureunuen. Ha, ilôn dudoe baru kuteupue jeurat manyang, bukan jeurat miyueb. Ha, manyang-manyang that jeurat nyoe. Ha, payah tatangah. Ha, gampông jeurat manyang nyan tibeuet Kuta Krueng jameun lôn hana lôn teupue geuh nyan jeurat manyang. Lôn meurumpok ngon Nabi Muhammad, ngon Wali Muhammad, watée di Kuta Krueng jameun. Trok lôn u Kuta Krueng, gobnyan ka ubena nyoe. Ilôn ban trok pun, gobnyan ka ubena nyoe. Ha, ilôn jak u Kuta Krueng manyak lôn beurujih. Maka beliau itu banyak mengajari saya. Ha, lôn meuturi ngon gobnyan karena gobnyan meuturi ngon bacut lôn. Ha, ngon Abati Kuta Krueng, ngon Abati Tarmizi. Sapat magun ureuëng nyan. Ha, nyoe lôn peugah seujarah lôn meurumpok ngon Abi Muhammad. Beliau itu gurée lôn. Trok lôn u Kuta Krueng, meunyo hana salah lôn, beliau ka neubeuet glah peuet. Berarti 4 thon leubeh awai gobnyan dibanding ngon lôn. Ilôn lôn pajoh bu, ha, bu beliau tagun. Até ban-ban trok lôn hana lôn tu'oh magun, nyan keuh ureuëng nyan nyang magun. Ha, gobnyan saboh tông ngon ureuëng Jeunieb. Trok u dayah meuturi. Ha, ngon ureuëng toe-toe gampông lôn, Abati Kuta Krueng, pajoh khanduri, ha, artinya magun sapat ngon ureuëng nyoe. Ha, ilôn jak pajoh bu sigoe ngon Abati, ata ureuëng nyan tagun. Dubna jasa beliau keu lôn, han ék lôn balah euntak ngon beurangkajan. Pakon, lheueh geubi bu, nyan até ka trok lôn, kon geuhoreumat lôn, lôn namanya. Neuhoreumat Abati gurée nyoe. Nyang ilôn trok nyang ka bèrèh bandum, nyang jak ngon beuti pajoh mantong. Pingan-pingan hana payah rhah, geurhah lé ureuëng nyan. Ha. Lheueh pajoh bu beudôh woe lôn. Oh watèe eunteuk malam, meunyoe hana tho pulang lôn, nyang pulang juga beliau. Beliau adalah termasuk salah satu di antara sekian banyak gurèe nyang na di Kuta Krueng nyang langsung urusan ngon lôn. Lôn pih kuhôi keu Abi Muhammad nyoe kon teungku, yah. Pakon, lôn na kupajoh ie rhah jaroe gobnyan. Gobnyan rhah breueh, lôn tukang pajoh. Sama cit lagèe geutanyoe i rumoh. Han geubi lawan ma teuh pakon, han geubi lawan yah, karena lam darah tanyoe hana pat suet lé ie jaroe ma dan ie jaroe yah. Leubeh-leubeh di lam kandungan nyan tika hana tapeugah lé. Maka lôn beuterima kasih banyak di atas doa-doa ureuëng nyan keuh. Ngon gara-gara geutem ngieng-ngieng kalon tatem manyak-manyak jameun. Akhirnya uroe nyoe lôn meurumpok deungon ureuëng droeneuh. Meunan cit ngon Abi Gardi. Ha, walaupun hana sapat beuet, walaupun hana sapat dayah, tetapi silsilah ilmu masih bersatu mantong bak thot. Beliau neubeuet bak Walid di Rambayan. I Walid di Rambayan neubeuet di Samalanga. Ilôn dudoe dari Kuta Krueng pinah u Samalanga. Artinya mantong saboh jalur ilmu. Dan beliau sigohlom lôn seumeubeuet mungkin beliau kadang ka na seumeubeuet. Maka di ateueh keuhadiran gurèe-gurèe uroe nyoe keunoe, dan mandum gurèe-gurèe ulôn tuan nyang na bak dayah-dayah laén, alumni-alumni dayah laén. Nyoe watèe lôn deungoe nan Istiqamatuddin. Blang Blaih deh nyan. Alumni Blang Blaih deh. Kon. Kuta Krueng cit. Oh. Kon até lôn kalon Istiqamatuddin nyoe, Madinatuddiniyah, Athainaddin din nyoe, lôn pikir alumni Kuta Krueng. Oh, bukon, alumni Blang Blaih deh. Tapi oh até dudoe ka saban. Abu Tu Blang Blaih deh. Na neuseumeubeuet di dayah Kuta Krueng, Allahummaghfir lahu warhamhu. Artinya beuet alumni-alumni. Meunyoe tangieng sejarah watèe that-that nyan hana peugah lé. Ha. Abu Kuta neubeuet i Mudi, Abon Samalanga neubeuet i Labuhan Haji, Abu Tu beuet i Labuhan Haji, nang ka jeuet han cocok nunggu. Teukeudi na ureuëng pesantren geuwoe dari pesantren maséng-maséng, dawa sabe keu droe-droe, ha? Peutheun klub droe maséng-maséng, nyan droe pun han cocok. Man ék na meunan dum Abiya. Tameudoa bék na. Iji balée-balée pengajian nyang na lam gampông, nyan kan lagée ureuëng meukat keu yoh nyiek leupeng. Kan saingan na. Nyoe pat inoe na balée beuet. Kadang-kadang ikeue nyoe, blah nan na balée laén lom. Nyang beutôi, kadang ukeue nyan lom na balée laén lom. Lam saboh gampông na balée pengajian kadang. Peuet boh, limong boh. Pakon han saboh rumoh saboh? Maséng-maséng peubuet aneuk droe ju. Meunyoe ureuëng inong malém peubuet lakoe droe ju. Ha, bék muwé-wé lakoe tanyoe pih lam jurông rumoh gob. Ha, maséng-maséng peubuet aneuk droe. Artinya, nyang taneuk peugah, meunyoe tok saboh balée pengajian nyang na lam gampông, nyoe hék that teungku. Hék that gurée sidroe geuh. Ubena aneuk miet jak keunoe bandum ka han sép tika, han sép teumpat duek, han sép balée, ka han sép ureuëng seumeubeuet. Tapi, watée le balée lam gampông, itu sangat menolong. Meuseu teukeudi ubena aneuk miet nyang na lam gampông nyoe, nyang toe-toe gampông nyoe, jak beuet keunoe mandum. Nyoe gurée, hana treb lé, abéh ôk teh. Duroh ôk geuh. Hana payah beuet bak tamat mazhab keuroi. Hana mangat teungku meungon ngon aneuk miet nyoe pulom reutak-reutak nyoe, nyoe model nyoe. Meulimpah hék peugét ureuëng jeuet keu ureuëng. Ijak jak beuet lheueh leuho, tapeugah poh 2 bék karu-karu, poh 2 lewat 2 minét, ipeugah dua bak lom. Peudong dayah mungken ék, peudong balée ék, teungku, nyang han ék, Nyan keuh bak tapupah-pupah awak jak u balée. Itanyoe tapeugöt, ijih reuloh, itanyoe tacét, ijih sie. Nyang keu nyan buet aneuk miet. Meunyoe han sép keusabaran, maka itu akan teujadi keugagalan. Keupada bandum gurée-gurée nyang ka neutem meuseuleuah ngon aneuk-aneuk miet nyoe, maka lôn pribadi banyak beuteurima kasih. Leubeh-leubeh lam kawan awak nyoe na aneuk yatim sidroe dua, na aneuk mutui sidroe dua. Ha. Memang lagée nyoe acara, mak. Nyoe dang-dang jeuet keu dayah, nyoe ukeue jeuet keu dayah nyoe. Hana patéh neu. Pajan ma biya jeuet keu dayah, teuka maté droeneuh. Ha? Ha, itanyoe pane pah. Ha, teuka rayeuk-rayeuk awak nyoe teungoh nyoe jeuet keu dayah. Ha, nyan rumoh-rumoh nyang toe-toe nyoe geuwakaf deungon mandum. Ha, nyang gak-gak akai ka geuwakaf. Ha, nyang brok-brok akai, tho duek atan di rumoh Aceh nyan. Teuka yue tapeugah hai keuneuk meuseudeukah keu di rumoh nyan. Bék, ilôn nyang keuneuk bah indatu ku, han geubi lheueh-lheueh, teumeureuka geupeugah. Nyan awak peugah teumeureuka ureueng lam kubu mi lé nyan. Ha, tapeugöt keu balée peungajian han jeuet. Kubah-kubah jumpung keu leumo jeuet. Muyum ureueng ngon leumo bak geutanyoe. Hana butuh seubeutôi jih nyan kriet peurasaan. Bahaya cit. Ha, bahaya droe keudroe teuh. Teutapi nyoe insya Allah nyoe rayeuk awak nyoe teungoh nyoe akan na perubahan. Ha, i Nabi ka lheueh neupeugah, tanyoe mak, tanyoe yah beuleubeh rayeuk tanggong jaweueb daripada gurée. Sabab nyang geupeuwajéb lé Allah Taala peurunoe ileumèe dasar, ileumèe akidah, ileumèe seumayang, ileumèe tasawuf keu aneuk nyang ban trok u donya bak mak bak yah hai. Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu. Meunyoe na ureueng laén bantu geutanyoe untuk geupeubeuet aneuk geutanyoe dalam dunia, nyan teungku nyang pat, meunyoe pih lakée bayeue, payah bayeue. Sabab gurée-gurée aneuk miet nyoe, gurée-gurée agama, mereka sebenarnya penyambung nyawa Islam. Bék hana meusambong ileumèe, bék hana meusambong nyawöng bak aneuk-aneuk tanyoe, bak geutanyoe. Ureueng seumeubeuet nyoe ureueng peudeb Islam geutanyoe. Na tuboh tapeugah droe Islam, tapi ileumèe agama hana soe peutrok dalam jiwa geutanyoe. Nyan Islam geutanyoe akan maté. Bil ilmi hayatul Islam. Hana ileumèe maté Islam. Ha, ilôn neukheun jameun. Ha, jadi ilôn salut lôn keu ureueng até geuseumeubeuet TPA, ureueng até geuseumeubeuet aneuk miet, aneuk miet meubinoe. Nyan hana piôh-piôh hireuen buku nyan droe. Pakon, ilôn hase. Hana lôn tu'oh. Lawét nyoe teungku baru keuneuk muphom kupeujeuet, lheueh trok-trok i Mak Num u dayah, ha. Ha. Rupa jih meunan meungon ngon aneuk miet. Teuingat lôn jameun neupeugah lé Abu Mudi. Ha, neukheun bak lôn jameun, di mantong i dayah. Ha, watée lôn mantong i dayah, ya. Ha, ilôn han kutem seumeubeuet aneuk miet tajadi. Kon sok carông. Han lôn tem seumeubeuet aneuk miet lah tanyong kon sok carông. Lôn ureueng Dege. Ureueng Dege, ureueng Bagah Bungéh, nyan han jeuet lôn kaco-kaco. Hai kupeurumeuen, keu igoe ku. Leubeh-leubeh na aneuk miet nyang saboh macam, nyang hana yo teupeue. Nyoe mi aneuk miet reutak-reutak nyoe taseumeubeuet, meunyo tasuet kupiah tanyoe tapeuduek ikeue jih, icok kupiah pasti iték. Nyang ilôn ka lheueh kurasa teupo. Até Mudi, lôn seumeubeuet tajadi, lheueh pané aneuk miet. Kuboh alang jih, ubak kuboh. Iduek sangat-sangat keudroe. Icui keunsé, sigoe cui, sikrek keunsé. Pajan jumleh. Abéh mata keunsé icui. Iduek sampéng lôn. Ilôn lôn ék glah nyan kareuna hana soe gohlom jok gurée. Geupeugah lé ureueng nyoe kareuna lôn peungajian. Hai, na ék droe that glah nyan deh. Dan gadôh surak karu gob-gob. Lôn ék treuk. Lôn ék ateueh nama tugaih peungajian. Óh watée lôn suet kupiah, lôn pakék kupiah hitam, lôn cok kupiah, lôn peuduek ikeue. Ha, lôn peugah haba ngon aneuk miet nyan, aneuk miet barô-barô trok. Ha, hai tuka-tuka pikeran tapeulalé-peulalé keu bék ilakée woe. Ha. Na aneuk miet di sampéng lôn, aléh aneuk miet pané. Ha, teukeudi, meunyoe teukeudi adak teuingat, pih han kupeugah daerah teuh. Ha, biar hana mangan, ha. Han kuideungoe lé awak gampông nyan. Iya, aneuk manyak meutuwah nyan aléh meunan droe jih aléh pakriban, hana kunoe. Nyang pokok jih kuteupeue sigoe jih dudoe ka u balée. Pakon, roh kulambong yue-yue. Gara-gara kon peue laén, ka syok, kon beungéh lôn keu peue laén. Lôn cok kupiah, lôn peuduek ikeue. Ijih duek di sampéng lôn. Inyang lôn kusot kupiah jih, sot cit. Hai mungken meunoe kon ipike hanjeuet sot-sot kupiah teungoh ék beuet. Jih awak barô trok u dayah. Inyang lôn kusot kupiah jih sot. Hana lôn peureumeun, lôn peugah ju babah. Nyang hireuen lôn, icok kupiah lôn isot bak ulée. Ka itéh kupiah lôn. Dudoe isot, ipeuduek bak thot, icok kupiah droe, iseuôn lom. Alah ni iseuôn bak ulée lôn. Lé isot ulée, lé isot kupiah droe, icok kupiah isot. Ingieng kupiah heh. Ipeuduek lom bak thot, icok kupiah lôn iseuôn lom. Ka lheueh goe geuh meunan kutanyong. Hai, peue tugaih kah? Ka duka sot-sot kupiah lôn. Hana beuban inan teupeue jaweueb. Sabe ulée dua teunggu. Nyan inan laju meutuwah nyan kupeutreun dari ateueh balée, iyup kuyue dua. Dudoe geupeugah lé ureuëng nyoe bak lôn, "Hai bèk meunan. Hanjeuet lagée nyan. Payah na meurunoe droeneuh meuduek-duek ngon aneuk miet, han peurumoh-peurumoh lé droe, wahai pike." Ha, pakon geutanyoe sibuk droe teuh. Hék cukup hék di dayah. Dudoe geukheun lé Abu. Neukheun lé Abu Taimudi. Hai. Na ka teuoh droe ka teuka woe dayah teungoh. Nyoe teuka woe dayah nyoe teungoh na ka teuoh hi kiban hi. Hana. Ikah teuka jak keunoe jameun ngon soe? Sidroe. Nyoe teuka woe teuh padum droe? Hom. Beukateupeue lé droe keuh kiban kajak meunan kawoe. Ngon soe kajak, tapi até woe hana meusigoe. Ikah kawoe droe keuh, igob iwoe droe. Tanyoe tajak u dayah, até tawoe singoh lagée tajak. Artinya até tajak sidroe teuh, até tawoe sidroe teuh. Watée tajak manyak teuh, até tawoe singoh manyak lom. Cit meunan udeb lam donya nyoe. Adak geutanyoe nyang kon jak u dayah ka lagée nyan cit. Watée phon ban lahé, jeuet keu aneuk manyak. Watée ka gét tuha, manyak nyan iwoe lom. Meunyoe até jeuet keu bayi han jeuet tajak saho, até ka gét tuha singoh, ka gadôh pikeran, hana lé keukuatan, teutiek lam tika éh inan, teutiek lam sagoe bintéh, peureuseh aneuk miet watée ban lahé. Nyang keu meunan lam donya nyoe jih meuriwang bak thot. Tajak lam donya nyoe, ibantu lé ureuëng, isambot lé ureuëng tanyoe ban lahé teuh. Hai teuh, meuseuti teukeudi lahé tanyoe jameun ka geusambot lé Ma Blien. Ha, Ma Blien nyan tanyoe teuh meulahirkan, ha, geubantu lé Ma Blien. Nyang phon teurimong geutanyoe, bidan. Lheueh geubalot, ngon ija barangkapeue barô geujok bak ma teuh. Ata nyan keujadian lom deungoe. Pajan keujadian? Watée ka maté tanyoe, tatamong dalam alam barzakh, tanyoe teutap ijok lé ureuëng dan na ureuëng teurimong. Ureuëng di darat geudong geumat janazah, óh lheueh nyan geuseunyum lam kubu, lam kubu na ureuëng dua lhée droe. Soe nyang dong lam kubu nyan? Hana tatusoe. Kadang keuluwarga droe teuh, kadang syedara gob. Tapi nyang le tangieng, nyang teurimong janazah gob. Nyang jok pih gob. Nyoe keuh nilai hikmah dunia tanyoe bék tameudawa. Sabab hanjeuet tatanom droe-droe teuh. Lahé hanjeuet keu droe teuh, óh lheueh nyan udeb lam donya nyoe hanjeuet sidroe, tameubantu-bantulah. Keupada mak-mak, ayah-ayah nyang ka neujak jok aneuk ninoe, droen juga beuseuring-seuring neujak keunoe. Bék neujak jok tok. Aneuk miet nyang na yo keu mak droe, nyang na yo keu yah droe. Meunyoe memang hana sibok-sibok neuthat, watée neujak intat cot uroe, neujak intat malam jak beuet, neupreh bék neujak keunoe neujak keudeh. Neuduek ju pat nyang jeuet, neupeungon aneuk neuh, insya Allah Taala bagaih berhasil. Nyan keuh nyan nyang jeuet lôn peugah. Terima kasih kepada mandum gurée-gurée, terima kasih kepada mandum para donatur, terima kasih kepada mandum muslimin wal muslimat nyang ka tameubantu-bantu uroe nyoe bacut-bacut sapo. Nyoe keugiatan uroe nyoe meunyoe judul inti jih, tanyoe tapeugét Maulid Nabi sekalian ngon tasantun aneuk yatim. Bunoe na neupeugah lé gurée geutanyoe, ureuëng santun aneuk yatim, "Man kafalal yatima," nyang peureulée tapahami sigoe treuk, kafil nyan kon jok péng. Nabi neukheun, "Man kafalal yatima," Peue treuk makna kafil? Orang yang bertanggung jawab terhadap kehidupan anak yatim. Orang yang bertanggung jawab atas kehidupan fakir miskin. Nabi neupeugah, "Hakaza fil jannah." Nyoe meunoe teungoh ngon lôn dalam syurga. "Hataini fil jannah," berdua denganku dalam syurga. Tapi na syarat beuh. Ha, nyoe han sép ngon santôn-santôn nyoe toh. Syarat meureumpok lagée nyan ngon Nabi keu ureuëng santôn aneuk yatim, syarat utama jih tanyoe até maté beuseulamat iman. Nyang keudua, seulama udeb bék roh ureuëng tinggai seumayang. Teukeudi na tinggai, nyoe bék lé neupeureumeun peue laén, neukaza bagah. Nyang keulhée, syarat meureumpok syafaat Nabi Muhammad, leubeh-leubeh ma'i fil jannah, dua ngon Nabi dalam syurga, artinya meusigoe tamong, toe-toe kama tanyoe ngon Rasulullah, bak buet nyang lagée-lagée nyoe tapeubuet, insya Allah. Syarat keulhée, seulama udeb lam donya, udeb tanyoe bék meulanya gob. Hanjeuet saling menzalimi, bék neupake po. Meunyoe ka lheueh dawa-dawa, barokon-barokon hana peugah-peugah haba, nyoe uroe nyoe ateueh nama Rasulullah, bék ateueh nama lôn. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, hareuem mupake, karena Nabi hana geupeuturi geutanyoe untuk mupake. Na masalah, selesaikan. Bék neujak mé masalah dalam donya nyoe singoh uroe kiamat. Sebenarnya uroe kiamat hana masalah sapeue. Man pakon siraya that masalah uroe kiamat? Masalah uroe kiamat, masalah tamé inoe lam donya. Meunyoe le masalah lam donya, meulimpah susah uroe kiamat. Meunyoe jai masalah lam donya, uroe kiamat pih beuraya masalah. Meunyoe hana ingin geutanyoe salah bak uroe kiamat, bék peubuet salah inoe dalam donya. Meunyoe óh watée tapeugah bék peubuet salah lam donya, nyan ilôn han sép watée aku untuk kuato saboh-saboh. Neujak beuet ngon turi. Nyang keujeuet Nabi neukheun, "Jak beuet. Meunyoe droe keu umat lôn, jak beuet. Meunyoe hana kajak beuet, rugoe peugét maulud uroe nyoe." Nyoe uroe nyoe tapeugét maulid, maulid Nabi. Buet Nabi han tapeubuet, tapeugah sayang keu Nabi sehingga takhanduri maulid. Jak beuet han tatém, taseumayang han tatém, nyang Nabi galak han tatém galak. Nyan teungku tanyoe pengkhianat, pendusta, anta kadzib, kamu itu pendusta. Meunan neupeugah lé Saidina Ali. Neucok kalimat nyang na dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Seumoga nyang neupeugah lé Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Wahai Muhammad, syafaat nyang lôn jok bak gata, jok Muhammad keu barangkasoe. Lôn ridha, lôn peuidhin. Nabi akan geubi syafaat nyang lagée syarat Allah peugah. Neupeugah lé Allah, "Muhammad, jeuet bantu nyang seulamat iman, jeuet bantu nyang hana tinggai seumayang, jeuet bantu nyang hana jimeulanya sabe keudroe-droe watée na lam donya." Ureuëng hana seumayang, Nabi ka lheueh geugaréh, "Man taraka sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Barangkasoe mantong nyang hana tem seumayang limong watée, uroe kiamat lôn hana kutanggong jaweueb. Bék na peugah-peugah kaza ukeue, Teungku, han tareumpok kaza. Tapaksa droe beubék tinggai seumayang. Hana khusyuk tabia bagi, geupeugah meunyoe hana khusyuk gét bék taseumayang. Nyo. Sabab, meunyoe hana taseumayang, meunyoe taseumayang hana khusyuk, geupeugah gét bék taseumayang, ngat sapat ngon awak nyan lam nuraka sakar. Ureuëng hana seumayang sama sekali nuraka sakar. Awak na seumayang meunan-meunan nuraka wailun. Mandua nuraka cit. Óh lheueh nyan bék puna ni ngon mak ngon yah teuh beugét akhlak, bék talawan-lawan Al-Quran. Ha. Lé ayah keu keuluwarga, ureuëng agam keu keuluwarga lagée nyan cit, bék talawan peurintah Allah. Seumoga nyang tapeugah nyoe muphom, seumoga nyang tapeugah nyoe geubri keubeureukaton lé Allah. Sigoe treuk mak dan ayah hadirin muslimin, teumasok lôn, lôn peugah, Nabi neukheun bak geutanyoe, "Usikum wa nafsi wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Nabi sabe neupeugah, "Aku berwasiat kepadamu, aku wasiat kepadaku, takutlah kepada Allah." Kiban cara beuyo teungat yo keu Allah, bék tapiôh-piôh jak mita iéleumé agama. Nyoe lagée nyoe ramé neuneujak, nyoe beuna majlis taklim, majlis taklim mak. Meunyoe droeneuh inoe mak, aneuëk droeneuh inoe neujak jok beuet, nyoe droeneuh inoe cit na beuet. Na beuet ureuëng nyoe inoe? Ha, nyoe tai meulasah, meulasah nyang beuet inoe, beuet inoe. Nyoe ka kutamah beuet ngon hi Islam. Ha, nyang ka kukheun ni ka. Ma biang nyang teukeudeh hana tabeuet, hana hi, hom bak droeneuh. Tapi Nabi hana geupiôh-piôh keu beuet cuma. Nabi sabe geuék beuet bak Jibril. Óh lheueh nyan lé sahabat ban jaga teungeut langsong geuék beuet lom bak Rasulullah. Itanyoe ya tiep sahabat akai teuh. Syeuruga beusapat ngon Nabi, akai lagèe apa Nabi? Mupu gata nyan biya. Ni hana kukheun uroe nyoe, pih kurumpok kheun lé. Berarti brok akai ni droe Nabi ya, kadang-kadang. Kadang brok cit. Tapi nyang kan kuakheun keu peulaén, kusayang. Bèk na cok keu até, nyang bèk na cok keu beungèh. Nyoe nyang lôn peugah keupada mak dan ayah nyang droeneuh aneuk khusus jak beuet inoe. Nyoe khusus droeneuh nyang aneuk neubeuet inoe. Nyoe neuék beuet inoe saboh watèe. Watèe neutanyong bak gurèe. Keupeue biya? Hana kutu'oh peugah keupeue. Tapi ata nyoe neuteupeue singoh. Etna faedah. Meunyoe droeneuh beutôi aneuk nyang neujok inoe aneuk droeneuh, beuneutem mak, beuneutem yah, neujak beuet simalam. Uroe jeuet malam jeuet, watèe neutanyong bak gurèe. Pakon? Singoh watèe ka neujak, ka meuteuntèe neutelepon lôn lom. Kujak lom lé. Nyoe hana kupeugah lé sabab gohlom na beuet. Watèe ka na treuk, ka jadèh, ka jeuet, ka neutem, ha, neutelepon balek. Takalon watèe treuk tajak keulayi. Hana payah peugah-peugah tatanyong lé. Peugah na Nabi, na peue nyang kuneuk peugah. Sabab geutanyoe hana keupingin tanyoe keucewa donya akhirat, tanyoe hana ingin aneuk geutanyoe hana seulamat. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabi.